Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Imanur Rozak dari Prodi Teknik Mesin semester 5C. Saya akan mereview buku yang berjudul Manajemen Perawatan Mesin Bubut untuk memenuhi tugas literasi 5 yang ditulis oleh Eko Kiswoyo dan Marianto pada tahun 2011. Mesin bubut adalah suatu alat yang untuk membentuk benda kerja yang umumnya bulat, bisa juga kotak, yang prinsip utamanya adalah putaran spindle dan terdapat sebuah pahat atau alat potong sebagai pembentuk benda kerja. Pemeliharaan mesin bubut yang memerlukan pembongkaran lebih luas hanya boleh dilakukan oleh ahli atau di bawah pengawasan mekanik yang berkualitas. Untuk perawatan umum, untuk menjaga agar mesin tidak cepat rusak, diperlukan perawatan dan pengoperasian yang benar dan seksama. Prosedur perawatan mesin bubut ini adalah yang pertama, mesin bubut tidak boleh terkena sinar matahari secara langsung. Kedua, dalam pelaksanaan perawatan seperti penggantian oli pelumasan mesin dan pemberian grease, diharuskan memakai oli yang dipersyaratkan oleh pabrik pembuat mesin. Ketiga, setelah selesai mengoperasikan mesin, bersihkan bagian-bagian mesin dari beram-beram hasil pemotongan dan cairan pendingin. Keempat, untuk pemasangan benda kerja pada poros utama, tidak diperkenankan memukul benda kerja secara keras dengan menggunakan palu. Yang kelima, jaga dan perhatikan secara seksama selama pengoperasian mesin. Jangan sampai beram-beram yang halus dan keras, terutama beram-beram besi, tulang jatuh ke meja mesin dan terbawa oleh eretan. Yang keenam, setelah selesai mengoperasikan mesin, atur semua handle-handle pada posisi netral dan memastikan sumber tenaga mesin. Perawatan yang hati-hati dan benar sesuai dengan petunjuk yang diberikan oleh pabrik pembuat mesin akan dapat menambah umur produktivitas mesin dan akan meningkatkan produktivitas serta efisiensi mesin. Pelumasan harus sesuai dengan petunjuk yang diberikan, baik mengenai cara pelumasan, waktu pelumasan, dan jenis minyak pelumas yang digunakan. Demikian review buku dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.